Au cœur du Sénégal vit un peuple dont l'histoire se mêle aux étoiles et dont la force vient de la terre, le peuple sérère. Depuis des siècles, les Sérères occupent les plaines fertiles du Sine et du Saloum. Ils sont connus comme des cultivateurs hors pair, des hommes et des femmes qui savent écouter la terre, la travailler et lui arracher la vie dans les saisons difficiles. Leur société s'est construite autour de cette intimité avec la nature. Chaque village reposait sur l'autorité du laman, maître de la terre, garant des champs, des semences et de l'héritage des ancêtres. Pour les Sérères, la terre n'était pas seulement un espace à exploiter, mais une mère nourricière à respecter. Mais ce peuple de cultivateurs était aussi un peuple de bâtisseurs. Ils ont fondé deux royaumes puissants, le Siné et le Saloum, gouvernés par des dynasties fières et organisées. Là, la royauté, les griots, les artisans et les guerriers vivaient aux côtés des cultivateurs, piliers de la communauté. Au sommet de leurs croyances, il y a Rog, le dieu suprême, et les Pangoul, les esprits des ancêtres qui protègent les récoltes, les familles et les traditions. Leur symbole sacré, l'étoile de Yunir, rappelle le lien entre les hommes, le ciel et la terre. Mais les Sérères ne se sont pas seulement distingués par leur agriculture. Ils furent aussi de farouches résistants. Face aux conquêtes religieuses et coloniales, ils ont défendu leurs terres et leurs coutumes, jusqu'aux batailles célèbres de Logandem en 1859, où leur courage résonne encore. Aujourd'hui, leur héritage vit toujours, dans les chants du Siné Saloum, dans les chants et les danses, et dans les figures illustres comme Léopold Sédar Senghor, fils du Sine, poète et président du Sénégal. Leur histoire nous enseigne une vérité essentielle. Un peuple qui respecte la terre respecte aussi sa propre vie. Et tant que les Sérères cultivent, chantent et regardent les étoiles, leur héritage ne disparaîtra jamais.